وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Sofi. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وعنه. وعن أبي أيوب. Marè durung. Nah. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وعن أبي أيوب, lan saking Sayyidina Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah. Anhu, saking Sayyidina Abdullah ibn Ayyub Al-Ansari. Abi Ayyub Al-Ansari. Abi Ayyub Al-Ansari nèka salah sèttongnga sahabat minal Ansar, bânnè sahabat Muhajirin. Nah, beliau ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah dari kota Makkah menuju kota Madinah, maka para sahabat sè laèn nèka mempersilahkan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi untuk memilih tempat untuk sebagai tempat tinggal. Maka sadhâjâ para sahabat nèka matabâr, "Compo' kaulâ, ya Rasulullah, compo' kaulâ, ya Rasulullah, compo' kaulâ, ya Rasulullah." Kabbhi matabâr kabbhi. Matabâr compo' sopajâ èkennengngè dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi. Pon. Akhèrra mon mèlè si fulan tako' rowa dhâggi' anu, dhâggi' mon mèlè rèya tako' bâdâ cemburu sosial. Akhèrra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wis dhâbâi, "Onta rèya dhâggi' èleppas bi' engko', èocola bi' engko', mèlè dimma mèlè bungkona sapa otabâ ambu è dimma onta rèya, maka engko' dhâggi' bhâkal neng-enneng è bungko jiyâ." Sepakat, èocol onta. Arè subhanallah, sè dhâddhi pèlèyan dhâri onta ghellâ', ontana Kanjeng Nabi nèka, compo'na Sayyidina Ayyub Al-Ansari. Compo'na kènè', bânnè compo' sè mewah. Begitu girang gembira keluargana Sayyidina Ayyub Al-Ansari. Kanjeng Nabi pakon mèlè napa neng è attas, napa neng bâbâ, ya Rasulullah. Mon neng è attas, dhâggi' mon bâdâ tamoy malarat sè nemmonana. Mon panjhennengngan bâdâ bâbâ, kaulâ bâdâ è attas, cengkolang, ya Rasulullah. Panjhennengngan bâdâ bâbâ, kaulâ bâdâ è attas bân keluarga. Akhèrra, karena Kanjeng Nabi lebih kasokan mèlè sè bâbâ untuk nemmonè tamoy, maka Sayyidina Ayyub Al-Ansari bân keluarga bân pottrana bâdâ è attas, tingkat sè è attas. Subhanallah, akhlakka para sahabat. Sayyidina Ayyub Al-Ansari bân para keluargana nèka ta' pernah lèbât neng atap attas nèka lurus bi' tempatta Kanjeng Nabi. Dhâddhi, mon neng ka'antona tempatta Kanjeng Nabi, Sayyidina Ayyub Al-Ansari bân keluargana bâdâ ghir tèmor. Ta' pernah ngalèbâdhi lurus tempat sè tempatta Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta' pernah. Sekalipun posisi bâdâ è attas, tapè beliau ta' ghellem lurus bi' Kanjeng Nabi. Ètanya'aghi, "Napa reseppa ma' compo'na sampèyan sè èpèlè? Mè' bânnè compo'-compo' sè lebbi mewah bânnya', sè lebbi mapan bânnya', sè lebbi saè bânnya', tapè ma' compo'na sampèyan sè kènè' ta' dhâddhi pèlèna Kanjeng Nabi." Ternyata, bilân engko' aghâbây bungko rèya engko' andi' niyat. Tang niyat engko' aghâbây bungko rèya èghâbây manyambut paghi' sè bhâkal kalowar nabi akhir zaman. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dhâri carèta nèka sampèyan mon ngaghâbâyâ compo', ngaghâbâyâ tempat napa bhâi, niyat pateppa', ghâbây ajamin mon bâdâ kèyaè, ghâbây nyambut bâdâ ulama, mempersilahkan istirahat kaangghuy ulama, barokah dhâddhina. Èngghi pajhât la Kanjeng Nabi. Ontana ambu èngghi neng tempatta Sayyidina Ayyub Al-Ansari èngghi Ampon, ghi' mon pas kaulâ, saompama, onta èocol pas nèrè mèlè bungko bâjhu, waduh, onta apa rè ma' ta' mèlè? Teppa' sè lopot onta rè. Teppa' onta kacang. Nah, nèka Sayyidina Ayyub Al-Ansari. Masya Allah, nah, beliau sahabat luar biasa, banyak kisah-kisah menarik dari beliau. Dan di antarana keistimewaanna Sayyidina Ayyub Al-Ansari, compo'en pertama kali sè èmaso'è dening Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satemene Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupane dawuh, "La yahillu li muslimin." Lerres nèka ngghi? "La yahillu li muslimin ay yahjura akhahu fawqa thalathi layalin." La yahillu, ora halal, li muslimin, kadhi wong Islam, apa sing ora halal, ay yahjura, ing yen to ngennengngaken, mentahjir, ta' nyapa, siwa'an, ca'na rèng Jhâbâ. Akhahu, ing sadulurè muslim, ora halal, fauqa tsalatsi layalin, ing dalem luwih tellu, ing dalem dhukure utawa luwih tellu pira-pira dina. Tellu pira-pira wengi. Tsalatsa layalin, ing dalem dhukure luwih tellu pira-pira wengi, tello malem. Yaltaqiyani, ketemu sapa si Muslim lan akhahu, fayu'ridu, mongko mengo sapa hadza iki Muslim, wa yu'ridu, lan mengo sapa hadza yaiku akhahu. Utawa hadza iki akhahu, wa yu'ridu hadza yaiku Muslim kenneng. Fayu'ridu, mongko mengo, melengos. Sapa hadza iki Muslim, wa yu'ridu lan mengo, melengos sapa hadza iki la akhahu. Nah, dari kedua-duanya yang paling terbaik, wa khairuhuma utawi kang luwih apik-apike, sinten niku Muslim lan akhahu, kedua orang yang sedang bertikai iku alladzi yaiku wong yabda'u kang ngawiti sapa si alladzi ngawiti bissalami kelawan uluk salam. Muttafaqun alaih, utawi iki ku hadis muttafaq alaih. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam adhâbu, "Ta' halal kaangghuy orèng Islam, padâ Islam mah, ta' nyapa lebbi dâri tello arè, tello malem." Mon korang, Ustaz, ta' pa-apa, mon korang. Bânnè ta' ollè ta' nyapa, ollè ta' nyapa, kor jhâ' sampè' talèbât lebbi dâri tello arè tello, la kan la nyaman. Nyaman. Orèng lakè' binè' soro ta' akor, waduh, ya rèpot. Tetep atokar, ta' nyapa, mestè ta' nyapa. Biyasana ngakan abhâreng, malè ta' ngakan abhâreng. Biyasana tèdung bhâreng, malè ta' tèdung bhâreng. Ta' masalah. Sè ta' ollè jhâ' sampè' lebbi dâri tello arè tello malem. Mon karo orèng lakè' bi' orèng binè' atokar, "Molè engko', terraghi molè." Engkaro makerrè. Kan bâdâ rong-kerrong, moro bâdâ ren-ghirenna. "Konè'è engko', konè'è." Pokon, iyâ, mon ngèdhing nyama pokon, ya wis lah. Ta' neng ganggu-gugat. Pokon mon kadhung potè, potè, yut, potè, toro' bunte', pon. Karo makerrong. Biyasa. Jhâ' sampè' lebbi tello arè tello malem. Lah, nèka sè haram. Nah, hadis nèka nuduwaghi bahwa dalil haram hokoma hijranul muslim akhahu fauqa thalathati ayyam. Dalil keharaman bagi seorang muslim mentahjir atau tak nyapa seorang muslim akhahu kepada saudaranya fauqa thalathati ayyamin, melebihi 3 hari 3 malam. Wa dalla mafhumuhu, dan ini juga menunjukkan kefahaman ala jawazihi, atas diperbolehkannya tahjir thalathati ayyam atau kurang daripada 3 hari. Berarti dari mafhum hadis nèka sè ta' ollè fauqa thalathati ayyam atau fauqa thalathati layal. Sè ta' ollè, sè èlarang jhâ' sampè' lebbi dâri 3 arè 3 malem, berarti mon ghân 3 arè, ta' sampè' 3 malem. Atau 2 arè 2 malem, saarè samalem, ta' masalah. Nah, dâri mafhum nèka, ala jawazihi thalathati ayyam, thalathata ayyam, nèka menunjukkan kefahaman bahwa jhâ' sampè' lebbi dâri 3 arè 3 malem, mon ta' lebbi berarti jawaz, kennèng. Ta' bisa, tarètan ta' atokar, rèpot, Pak. Ma' dhâddhi karo kellas kaluwi sampèyan, jhâ' kellas orèng sè ngartè bi' atokar kok. Can sèra kèyaè ta' atokar. Nyaman kèyaè ta' atokar, abo. Sara'an kèyaè mon atokar. Kèng ta' ènger, ta' enga' sampèyan. Mon sampèyan atokar kan sakebun binatang èkèbâ kabbhi. Ketthang, jè. Rong-ghârângan, jè, dhâddhi keluarga kebun binatang mon atokar. Nah, mon teppan sanèka dâ' remma, dhâddhi sala sèttongnga kodhu bâdâ sè ngala. Mon teppa' sè binè' sè ngamok, berarti sè lakè' kodhu dhâddhi pendengar. Èdingngaghi bhâi, pon. Dhâggi' mon seppè congo', mon ta' lapar, tèdung. Karo jhâ' tho' la. Ngowan orèng lakè' ta' nèng obu ya bâ'na jiyâ. Songot. Nga' sè ka WC, jhânggu' nga' ka tè sarambâi, sabhârâng, bu adâ' sè bhender. Congo' jâ, matana jâ. Congo', waduh, sabhârâng kalèr. Neng-enneng jâ' jâwâb. Sampèyan ajâwâb sèttong sakalèyan. Wah. 2 minggu ta' kèra marè. Èjamin jâ la. Terros dâ' remma neng-enneng. Ghu ta' ambu dhibi' dhâggi'. Ècongo' mon la ambu. Mon ta' ngakan, tèdung. Berarti lapar jâ wis. Karo sanèka tho'. Bâ'na mon pancet kadhâriyâ, kalowar ta' pamètan, kalowar ta' akodhungan, sènga', yâ, congo', yâ, marèna, yâ, ancam. Èpennengnga bi' ko' bâ'na. Ta' èsapa bi' ko' bâ'na, ta' pa-napa. Mon pancet jhâ' sapa. Ajâna, wis, apolong tèdung bi' ko', sengka ko' jhilling bâ'na. Jhâ' dâ' ira maja. Korong ghuwân, pasekken. Dhâggi' la, ayo la, rè la, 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 lèlo. Apa ya, ya, ngono aku, aku, ya. Mulai kènè' ngalèyèr. Aku wes mulai kènè' dâ', alerjek, crot, moro dâ' iyâ. Ya, jiyan. Hah? Sampèyan sè ta' kowa, mon kènè' ngalèyèr jhâu. Ngalèyèr è kamar tho. Alerjek, aku wes akalattèng, jrotan ongghu. Iyâ burung sè mentahjir sampèyan. Sè majherrâ' sampèyan burung. Kènè' dâ' iyâ tho' la lèlo. Paham, ghi? Carana dâ' remma. Mon kaulâ bi' sampèyan, arapa ma' 3 arè? Bâtessanna mè' 3 arè dâri syariat. Ma' bânnè saminggu otabâ 4 arè atau 5 arè, ma' ghân 3 arè. Maksodda èberri' jeddah, èberri' masa tenggang bi' syariat nèka. Maksodda ollè orèng rè acekcok sakaluwargaan, satarètanan. Fa fil yaumil awwal yaskunu ghadabahu. Sopajâ hari pertama bisa ambu ngamokka. Bisa redda emosina mola hari pertama. Wa fi tsani yuraji'u nafsahu, hari kedua bisa murajaah, introspeksi. Duh, apa engko' ma' aomong kadhâ jârèya, apa ko' mo' ngamok kadhâ jiyâ? Padahal mon orèng atokar, somo èrekam, èvideo, pas èpaviral, ngamok, orèng atokar. Lah, aslina todus. Sakèng pola ta' mampu èkowasaè bi' napsona, sehingga orèng ghellâ' loppa èlang todussa. Nah, wa fi tsalits, hari ketiga, ya'tadzir, bisa alasan. Saporana, yâ, engko' ta' dâ' iyâ saongghuna, engko' niyat ano, la, Lè', saporana, Lè'. Ta' ghellem sè binè', saporana ra engko'. Enjâ', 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 engko' bân la karè kadhung, ca' ngocè' engko' bân karè kadhung. Cè' bâjhân ka engko' abâ' mellas, nangès sè binè'. Dâlâ engko' ta' rowa orèng. Adâ' bhendher. Pènta sapora. Alasan pon, ya'tadzir, enjâ' engko' aslina engko' cinta sara ka bâ'en, kèng ta' tao sè ngoca' engko', Lè'. Engko' ngoca' dâ' bâ'en, jhâ' engko' ngoca' si manis kèng bâdâ jembatan Ancol berarti jhâ' engko'. Ta' ghellem èberri'in resep sampèyan, kor sè la-bâlâ. Mon teppa' sè binè' ngampul, ghâmpang. Èpèntè sapora, ta' ghellem. Ètegghu' tanangnga, neppes. Èsapa, malèngos. Èghellu', ngettè'. Rèken jhârân. Carana bâdâ. Sampèyan la alasan la marè, marè mènta sapora marè. Ghâmpang, ajhâk sholat berjamaah. Ajhâk sholat berjamaah. Ayo bhâjâng, Lè'. Ta' ghellem dhuhur, jhâk polè asar. Ayo, Lè', sholat berjamaah. Ta' ghellem, jhâk polè maghrib. Ayo, Lè', sholat berjamaah, engko' abit ta' bhâjâng bi' bâ'en. Ngaèngan bilân dulu. Nyara-nyaran roh. Mon bhâjângnga bhâjâng bân maènga engko'. Engko' sè terro ngaènga bilân roh. Moro la ngala' ruku'. Ta' iyâ, ta' enjâ'. Ngala' ruku'. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ku ta' nyaot. Amin. Lah kan lumayan lah. Lah tembhâng ghellâ' ta' nyaot sakalè, ta' enjâ' ta' iyâ. Kan pendhâ pona. Allahu Akbar, ta' osa soro, sènga' bân ta' noro' engko', sènga'. Tetep aruku' noro' sampèyan. Sami'allahu liman hamidah, binèna hamidah. Tapa ngomo, butang nyamaè. Bi' sè lakè' pakellot, "Sami'allahu liman hamidah." Mungkin mènta sapora sanggup dâ' Yuda jiyâ. Marè bhâjâng, marè bhâjâng. Ta' osa nyoro sampèyan pon. La amin dhibi'. Allahummaghfir lana wa liwalidina, amin, warhamhuma, amin. Wis, atolè ka budi tegghu' tanangnga. Saporana, Lè', ciom tanangnga, Pak. Ta' apa-apa ngala, wis, sakalè-kalè. Saporana, Lè', ko' ta' bâli'a polè. Wis, pokon bân ghântongan tang atè. Ko' ta' iso odi' mon adâ' bâ'ân pokon. Tegghu' tanang rè, jhâ' sapèsa rè. Sampè' ka kamar, dhuli berri' rè la, Pak. La ongghuwân. Mon sampè' locot rèya. Sampè' ka kamar, "Sallallahu rabbuna ala nurin mubin Ahmadal Mustafa sayyidil." Sampè' toju', dhuli panyandher, dhuli berri', pamarè, loyo, bèrès, wis. Pastè akor, la parcajâ, nah. Soal pengalaman pribadi jiyâ polana. Langghep curhat engko' ka bâ'ân. Wah, la nyanyi masana beddhung satèya. Dâ' remma, bân. Nyanyi matè'na tok aja. Iyâ, iyâ, iyâ la. Percuma sampèyan atokar, percuma. Ajâwâb percuma. Neng-enneng. Empon bèrès, ta' bèrès. La ajhâk bhâjâng berjamaah. Apa? Ta' kettes marèna. Hari pertama toron emosina, hari kedua murojaah dâ' abâ'ân, apa sè èkakorang, apa sè sala, kemma sè sala. Nah, hari ketiga, ya'tadzir. Nah, dari kedua-duanya nèka, dari orèng duwâ' sè saling bertikai padâ Islamma, satarètan, sabhâlâ'ân, satatangghâ'ân. Wa khairuhuma, yang terbaik daripada keduanya, alladzi yabda'u bis salam. Orèng sè ngabidhin aolo' salam. Karena kalabân olo' salam berarti nyapa ponan. Maso' bungko, olo' salam, bâdina masih ta' nyaot. "Assalamualaikum." Bâh, buruna. Bâ'âs jâ ko. Mon dâ' iyâ jiyâ, mon otek nga' bellu', bellu' ghi' ta' uli. Sè ta' èberri' uli, bilâ lècèna èberri' uli polè. Biyasana langsung nyolono', langsung ka dâpor, ya' satèya olo' salam, rèng-ghârângan soporèng. Dinah la masih ta' èjâwâb olo' salam bhâi. Sampèyan dhâddhi orèng sè palèng bhâghus. Nah, mon sampèyan atokar bi' orèng, ta' akor, ta' sarmo bi' orèng. Sèra sè palèng bhâghus dâri kaduwâna, orèng sè ngabidhin olo' salam. Masya Allah, rèpot, Pak. Sè terro ngabidhin olo' salam nèka rèpot. Mambânnè orèng sè bersè atèna. Nah, oleh karena ka'dinto, olo' salam nèka adalah solusi. Sokor salam apa bhâghus, salam apa teppa'. Lah, nèka dalam rangka marokon orèng masih sampèyan ghuru ta' apa-apa. Arowa saongghuna ghi' bilâna atanya bâ'ân ka engko'. Èpakowa, Can. Iyâ, saongghuna terro nyapa nga' bilân polè. Mon ko' sakarep, Ka', iyâ. Kèng dhisa jâ', cè' angkona engko' tako' dhibi', engko' tako'. Padahal enten, dâ' sè sèttong ngoca', "Ko' ghellâ' èpaambu, bi' sapa? Bi' mosona bâ'na rowa." "Èpakowa, Can?" "Enjâ', ta' ngoca' apa-apa." "Ji-moji bâ'na tok rèya, Can. Nyanyè' ri'-berri' bâ'na, Can." Nah, nèka dhâggi', nèka nyamana takdzib, tapè orèng ghuru nèka bâdâ macem tello'. Sè jelas pertama, hokom asal takdzib ghuru carpak ngebbos nèka haram. Hokom asal. Paham ya? Nomor dua, hokom asal nèka makruh. Nomor tello', hokomma mubah. Ya. Hokom sè haram pon jelas. Hokom sè mubah nèka, hokom sè ollè mubah, èngghi panèka dalam rangka merukunaghi orèng duwâ' sè teppa' ta' nyapa, nèka ollè hokomma, walaupun kalabân cara takdzib. Mubah. Bahkan dianjurkan. Atau ghuru dalam rangka ngellem orèng binè' atau ngellem orèng lakè'. Misal nih, masalan, conto saompama, sè lakè' ngellem sè binè', kan ghuru. "Oh, obu'en kana', obu'en bâ'en jâ lèlè' ko' cè' sennengnga sara. Enga' pas li'-bâli' katopa' obu'en bâ'en." Padahal la potè obu'en sè binè', enga' li'-bâli' bukak mon asli. Èco-koco, takdzib, coma dalam rangka litafrihi qalbiha, untuk mabhunga, masenneng atèna orèng binè', ta' masalah. Masya Allah. Arè sè koca' bidadari toron dâri kayangan ko' bâ'en rèya. Masya Allah. Ta' nemmo ko' kadhâ bâ'en rè. Padahal ngota'a sè lakè'. Jâ-kajâ. Otabâ sè binè' ngellem sè lakè'. Ghuru padahal, ta' apa-apa masih ghuru. Ah, bâdâ hokom wajib, bâdâ makruh, bâdâ hokom haram, bâdâ hokom wajib, bâdâ hokom mubah, bâdâ makruh. Èralat. Bâdâ hokom wajib, bâdâ hokom haram, haram pon jelas co-ngoco orèng. Bâdâ hokom wajib, bâdâ hokom mubah. Sè mubah ngellem ana', ngellem lakè, ta' masalah. Sè binè' ngellem sè lakè'. "Uh, ko' cè' senneng andi' lakè bâ'en rè, Gus." "Ma' dâ' iyâ, Lè'? Buthak polana." "Lah, ma' dâ' iyâ?" "Bân dâ' ngirit sampo." Masya Allah, alhamdulillah. Èalem bi' sè binè'. Padahal aleman nga' nèka kan la bânnè, artèna bânnè sesuatu sè ta' muqtadal hal, ta' cocok bhâreng keadaan. Tetapi dalam rangka mabhunga masenneng ta' masalah. Ghuru dâ' kana' kènè', "Dhu, cè' ghântengnga, dhu, cè' pènterra." Nah, sè nomer terakhir nèka, hokomma wajib. Asalla hokomma ta' wajib, coma bâdâ korèna sè mengarah dâ' ka hokomma ajâgâ nèka wajib, akhèrra ghuru hokomma wajib. Conto, bâdâ orèng matè'na orèng. Wis, jhâ' jujur. Dimma bungkona Gus Muhib, jâ? La neggu' beddhung, bâ iyâ jhâ' terraghi kèng bâji' ka engko' bâ'en. Bâ jhâ' atanya, iyâ jhâ' kabâlâ. Jhâ' kabâlâ. Wajib hokomma ghuru. Mon ghuruna ta' wajib, anapa? Karna ajâgâ dârâna orèng Islam nèka hokomma wajib, ajâgâ dhunnyana orèng Islam nèka hokomma wajib, kalabân cara ghuru untuk nyalamettaghi nèka, berarti hokomma ghuru hokomma, berarti bâdâ korèna. Bâdâ sesuatu sè mewajibaghi untuk nyalametkan orèng panèka, sehingga hokomma ghuru nèka hokomma wajib. Nah, mon abinè duwâ', Ustaz? Adâ', jhâ' ghuru. Can ollè, can sapa ollè mè' cè' nyamana bâdâ ghuru, bân. Makè la ghuru tetep ghuru. La sampèyan, oh, anu, kèng terlanjur la. Mon bisa jhâ' ghuru, Pak, jhâ' ghuru. Bâdâ orèng junub, kaloppaè ta' mandi marè aghili', dâpa' ka bungkona temmo bi' sè binè'. Mènnya'an laèn. "Mè', abâ' mènnya'an rèng binè'?" "Enjâ'." "Berarti enjâ' engko' ta' ma'dâr meng. Andi' wudu engko'." "Ko' abhâjângnga?" "Abhâjâng, padahal junub." Allahu Akbar, ko' abhâjâng Isya, padahal junub, yâ. Kèng dâri terro nettè' yamok bi' sè binè', abâ' yâ dhusa sara ghâllu sè. Junub-junub abhâjâng, kèng maènan. Tèghâl naè, ko' tèbhâng atokar, ko' lè. Maji Busro, marè bilân jiyâ, marè dhâddhi tersangka jiyâ. Ako la endâ' Norjo ta' èbâghi bilân Maji. Korbanna bâdâ dissa polana. Wajah bujji sè ngamok. Dhukon la adâ' omor, la bâ'na andi' dhukon kèya tokang ma'. Coma ta' mandhi. Adâ' dhukon mon semodâ tettep ngamok. Bâdâ rem apa ghun ngamok? Ta' bisa. Èngghi, ghânjhâ, tobi'. Dhu, sabhârâng marè. Coma iyâ sombut, iyâ la. Ta' asoro, ta' alang-lang, kor jhâ' ghuru. Èngghi. Walaupun ollè, pagghun anyama ghuru. Sè ollè coma nèka, menyapa orèng. Nomer duwâ', masenneng atèna orèng, ghuru. Nomer tello', ajâgâ nyabâ otabâ dhunnyana orèng. Nèka ollè ghuru. Oh, adâ' dinna' muson, adâ' muson. Adâ' ta' kennal ko' muson, jâ. Mon Muhdar bâdâ, nyamana dhibi' Muhdar, kèng èyolok muson. Ta' tao muson, mon mosèng bâdâ, mon muson adâ'. Dhâddhi jhâ' jur-jujur, tapa' nèka. Ghânèka. Nah, dhâddhi nèka di antarana, nèka ajma'u, bâdâ dhâbu polè. Adapun lebbi dâri tello arè, lebbi dâri tello arè, ampon sepakat para ulama, manabi lebbi dâri tello arè, anèka hokomma haram. Ya, haram hokomma lebbi dâri tello arè nèka hokomma haram. Tapè bâdâ sabâgiyân mon pajhât apolonga nèka ghi' nambâi atokar saompama. Nyapa pon atokar, dinah masih sataon sakalèyan nyapa, masih ta' bhennarè nyapa daripada sampèyan bhuno arè nyapa kèng atokar. Sataon sakalèyan ta' apa-apa, kor jhâ' sampè' nyama megghâ' silaturahmi. Paham èngghi? Dhâddhi, mangkana mon andi' ana' nèka, zawiru wala tujawiru. Mon andi' ana', zawiru, èsoro saling ziarah. Wala tujawiru, jhâ' pèt-mèpèt. Jhâ' pèt-mèpèt mon andi' ana' nèka. Tako' atokar. Mon zawiru, patang ziarah, sabâ' Ligoro, sabâ' Kalisat, sabâ' Tampong, sabâ' neng ka'emma, sè kèra ta' apolong, tako' caca'an soghi ahli èntandi'. Lha rèya. Bâdâ kasenggangan sosial nèka nga' nèka. Dâ-padâ bapa' sè nyarè, "Anèng, binèna ahli cè' raddhinna bapa' cè' tang binè teppa' kadhâ jârèya, ta' tao mon nyarèyaghi tang andi' la." Akhèrra bâdâ cemburu sosial dhâggi' akhèrra. Mangkana, jhâ' ma'-semma' mon bisa. Malè ta' apèsa, malè apolong. Mapolonga ana', mapolonga kaluwarga bânnè kalabân cara èpasemma' bungkona. Parokon. Paakor. Insyaallah apolong sampè' ka akhèrat. Pon bânnya' saongghuna sè berkaitan kalabân nèka, napa, kalabân masalah tahjir, ya, masalah napa, ta' akor nèka, ta' nyapa. Maksudda neng-enneng nèka padâ ta' nyapa, padâ ta' amonyè. Nyamana ngennengngaken. Tahjir. Mon padâ tahjir, tahajur nyamana. Tahajur. Saling ta' nyapa, tahajur. Saling neng-enneng, èsapa ta' nyaot, ya ta' ghellem nyapa. Mon èsapa ta' nyaot, lah nèka sè mara'aghi, naudzubillah, ta' bhâkal maso' sowarghâ orèng sè mapeggâ' satarètanan. "La yadkhulul jannah qati'ur rahim walau mata fi jaufil Ka'bah." Ta' bhâkal maso' sowarghâ orèng sè mapeggâ' silaturahmi, satarètanan, sabhâlâ'ân, walau mata fi jaufil Ka'bah, walaupun matè dâlem Ka'bah. Bânnè matè dâlem masjid. Nah, bânnè matè dâlem masjid, tapè matè dâlem Ka'bah. Walau mata fi jaufil Ka'bah. Sekalipun matè è dâlem Ka'bah. Terakhir kaulâ. Ècarèta'aghi bâdâ orèng terkenal orèng soleh. Orèng sè soleh, orèng sè nasik, abid, orèng sè ahli ibadah, orèng sè alim. Wah, terkenal orèng sè, masya Allah, orèng-orèng sè soleh luar biasa. Bâdâ orèng soghi matoro'a pèssè. Nah, orèng sè soghi nèka ongghâ haji. Arè mon ta' èpatoro', jelas èlang. Ta' aman masalana. Èpatoro' pun ta' sakabbhiyânna orèng bisa èkennèngè parcajâ sabâb amanah. Mangkana orèng mon èpatoro'è pèssè ma' bhunga, senneng, èpatoro'è pèssè ma' ta' sossa. Ta' kèra jujur orèng rè. Adâ' dalil kèng kennèng tengngèrè. Mon èpatoro'è pèssè bhunga, èpatoro'è pèssè ta' sossa, jhâ' dhâddhi bendahara rè. Karè catet nètto' dhâggi'. Èpatoro' pèssè tabungan, bhunga, alhamdulillah. Ghâmpang mon aotang. Wis, jhâ' patoro'è pèssè rè. Èpatoro' pèssèna masjid, bhunga, ta' sossa. Mon sossa, ya Allah, mon èlang apa sè èkabâghântè? Èsabâ'â dimma? Jhâ' engko' neggu' bhâi ta' toman neggu', engko' andi' pèssè sabârâ bânnya'an ta' toman. Pas èpatoro'è pèssè ghân atosan juta, polowan juta. Dhu, jhâ', jhâ', jhâ'. Paksa, dhâddhi bendahara rè. Jujur. Alhamdulillah, patoro'è pèssèna masjid. Mon ta' karè omplungnga rè dhâggi'. Ta' sossa èpatoro'è. Nah, orèng sè soleh nèko terkenal ahli ibadah. Jelas rèya wis amanah orèng, kennengnga parcajâ rèya. Pon, berangkat, ongghâ hajji sè soghi, pèssè èpatoro', sekian, nisbata mangkèn sekian ratus juta, mungkin sanapa dirham sanèka. Ghi' ta' molè orèng sè soleh nèka matè. Orèng sè soleh sè èpatoro'è pèssè, orèng sè bhâghus, orèng sè saè nèka ternyata sèdhâ. Sèdhâ, empon. Ka sè dâteng hajji, ternyata ètanya'aghi ana'na ta' onèng. "Bapa'na bâ'na apa carèta?" "Anu, tentang tang pèssè." "Oh, bhunten, ta' carèta." "Ma' bisa ta' carèta?" "Engko' matoro' dâ' abâna bâ'en sabâriyâ bânnya'an, moso ta' carèta?" "Bhunten, Abah, ta' carèta pa-napa sakalè." Lakar Abah mon ta' pernah rassana bu-dhâbu. Maksodda, èngghi, arapa ma' ta' tomana carèta? Mungkin tako' ana'na tao. Mon tao tako' èkala' ana'na, tako' ana'na sè ta' jujur. Karna ana' dhâng-kadhâng jhughân ngala' dhin rèng towana. Wis, akhèrra orèng sè soghi ghellâ' mator dâ' orèng sè soleh sè laèn. Perihal kejadian sè terjadi ka abâ'na, bahwa abâ'na matoro' pèssè dâ' fulan bin fulan, karna abâ'na ngalakonè umroh bân hajji, sehingga sè èpatoro'è mangkèn tadâ' omor. Wis, dâ' iyâ bhâi. Bâli polè sampèyan ka Mekkah. Can orèng sè soleh. Panggil neng somor Zamzam, nyamana orèng sè soleh. Mon nyaot, tanya'aghi bâdâ dimma kennengnganna, berarti bâdâ è sowarghâ. Mon enten, mon dâggi' ta' nyaot, sampèyan entar ka Yaman. Bâdâ somor neng nyamana Burghut neng Yaman. Nèka carètana kan neng Irsyadul Ibad bâdâ nè. Berangkat ka Mekkah. Yolok sè orèng alèm ghellâ', orèng sè soleh ghellâ'. "Ya Syekh Fulan bin Fulan, bâdâ kamma obâng dân kaulâ?" Ta' nyaot. "Ya Syekh Fulan bin Fulan," atanya polè, "Pèssè dân kaulâ sè èpatoro' ka sampèyan èsabâ' ka'emma?" Tadâ' nyaot. Èli-bâli ta' nyaot. Ah, berarti rèya wis ada harapan, berangkat ka Yaman. Dâ' Yaman entar ka somor Burghut. "Ya Syekh Fulan bin Fulan, kaulâ dâteng dâ' kanto terro atanya, bâdâ kamma obâng kaulâ?" Ta' nyaot. "Oh, bâr neng bâbâna dinna', bâr dinna', bâr dinna', sarè bâr dinna', bâr dinna', ta' lowang pèssèna sampèyan, tennang, jhâ' kobâtèr." Ajib. Palèman, ternyata bâdâ ongghu. Obâng ghellâ' bâdâ ongghu ternyata. Ampon, abit amèmpè orèng sè soleh nèka. Èmèmpè'èn orèng sè soleh sè matè nèka. Ètanya'aghi dâlem mèmpèna, "Anapa sampèyan ètanya'aghi neng somor Zamzam, sampèyan ta' nyaot, ètanya'aghi neng somor Burghut, sampèyan nyaot? Amal napa sampèyan sè mara'aghi sampèyan maso' ka naraka?" Ternyata engko' andi' tarètan binè', engko' ta' akor bi' tang tarètan binè', jhâ' engko' ta' nyapa bi' tang tarètan binè', sehingga engko' dhâddhi kadhâriyâ, walaupun ahli ibadah. Nah, oleh karena itu, jhâ' sampè' tahajur, saling ta' nyapa nèka bahaya. Walaupun sampèyan sakè' atè, pegghel, Pak, ta' tarèma rassana atè rèya, ta' senneng apolong, nyapa bhâi la. Jhâ' sampè' anyama ta' nyapa. Pegghel wis, wis sakè' atè, sakitnya tuh di sini. Pokokna adâ' tambâna pokokna, karè kadhung sakè' atè. Kèng jhâ' sampè' anyama ta' nyapa, nyapa bhâi. Sakalipun sampèyan la ta' nyaman atèna sampèyan, ta' tennang atèna sampèyan, kèng jhâ' ghut-segghut. Zur ghibban tazdad hubban. Perang rang-rang bhâi, karena sampèyan apolong, tapè sampèyan kit-ngungkit rassa sakè'na atè pegghel. Jhâ' ghut-segghut katemmon, perang rang bhâi. Naghi' nambâi kerrong. Nambâi kerrong. Èngghi, kaulâ pon ghut-segghut nyontowaghi ka sampèyan, tarètan jhâ' nga' bal. Mon jhâu èpeddhek, mon semma' ètèmpak. Mon èghindhu' hèng. Èngghi. Tarètan nga' ghunong. Mon jhâu biru, bhâghus. Mon èentarèn, èsè apoy. Panas. Mangkana mon andi' tarètan, jâgâ tarètan nèka jhâ' sampè' ta' akor. Sampè' akhèrat nèka tanggung jawab. "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," ta' bhâkal maso' sowarghâ orèng sè mapegghâ' silaturahmi. Duh, bânnya' hadis-hadis sè ancaman kaangghuy orèng sè ta' akor nè. Ollè ta' nyapa kor sampè' lebbi dâri 3 arè. Kan la nyaman la. Nyaman, Pak, Islam rè, Pak. Nyaman sara. Atokar, ta' apa-apa, padâ bârâs. Akal duwâ' èpapolong dhâddhi sèttong, ta' katemmo. Akalla sè lakè', akalla sè binè', èpapolonga, ta' katemmo. Yâ padâ bârâs. Mon terro ta' atokar, yâ binè rèng ghilâ jâ bân. Aman, enggak ghilâ. Mon padâ bârâs, dâggi' ketua pembangunan masjid atokar biyasa, mon ta' atokar bânnè masjid, Pak. Pajhât kodhu atokar masjid ro marè. Mon ta' atokar, ta' kèra marè masjid, yâ. Abângon apa laèn? Mon abângon laèn, ta' kèra atokar. Ngè abângon kerdhu ngè. Ghu atokar, ta' kèra. Ngè abângon langghâr ngè. Ghu ta' la bâdâ'â bhâi. Abângon kemmètan, abângon kerdhu pos kamling rowa. Ta' kèra atokar, ngè bângon masjid ngè. Ghu ta' dâggi' la ta' nyapa panitiana. Yâ pajhât dâ' iyâ jiyâ. Mon ta' atokar bânnè masjid, mon ta' atokar ta' ghellem marè. Biyasa ponan. Sè penting marè-marè ponan tokar. Yâ biyasa pendapat ta' padâ, pendapat ta' padâ, sampè' dhâddhi perdebatan. Bânnè urusan nang-mennangan, kemma sè palèng bhendher. Sanèka la. Mè' kulâ sampèyan ghi' sanèka, adebat bi' rèng binè', adebat bi' sè binè', jhâ' ra-ghârâ korsè la atokar. Sè binè' terro sè morajâ, sè lakè' terro sè kènè', soalla pèssèna pas-pasan. Sè binè' senneng sè rajâ, polana osom, can san-mèsan. Ta' tolakèna dâlla ta' roba orèng sè alako. Arèya bhâi la san-mèsan. Anu, kèla terro rèya, pon. Atokar, yâ rèpot, pajhât akal duwâ' èpapolong dhâddhi sèttong. Sanèka. Nah, mon tadâ' sè ngala' sala sèttongnga, tolos akhèr takor apeggâdhân, Pak. Mangkana mon aghâjâ', jhâ' ra-sara. Aghâjâ' kembhângnga tokar. Mazah ta' masalah. Al-mazah, aghâjâ' ta' masalah. Kanjeng Nabi aghâjâ', tapè ghâjâ'ân ghellâ' jhâ' sampè' gung-nyinggung masalah keluarga, gung-nyinggung jhâ' sampè' masalah ka rèng towa. Aghâjâ' ta' masalah. Kor jhâ' sampè' entar dâ' bhârâng-bhârâng sè mesthèna tertutup, aib keluarga, atau napa kelakuan, atau cacat dan lain sebagainya, jhâ' ghâbây bahan guyonan, jhâ' ghâbây ghâjâ' mon masalah bhârâng-bhârâng sè sensitif nèka. Nah, sanèka. Yâ, kalau urusan laèn, nah, terserah ghâjâ'. Kèng urusan sakèra'a perasaan nèka tersakiti, tergores hati nèka, sehingga sakè' atèna orèng laèn ajhâ'. Sebagaimana sampèyan ta' senneng èpasanèka orèng, maka jhâ' sampè' sanèka ka orèng laèn. Nah, songghun panjang lebar pembahasan nèka, yâ, sè jelas lebbi dâri 3 arè sepakat para ulama, anèka hokom haram, kan tetapi jhughân bâdâ sebagian kèng ta' parlo èbahas panjang lebar, tako' ghu sampèyan nèka ngènthèngngaghi. Ala kulli hal, al-muhim, ollè neng-enneng antarana satarètanan, kor jhâ' sampè' lebbi dâri 3 arè. Yâ, jhâ' sampè' lebbi dâri 3 arè. Korang dâri nèka ta' masalah. Kemma orèng sè palèng bhâghus, orèng sè ghellem aolo' salam, yakni orèng sè ghellem mènta sapora. Al-badi'u bis salam bari'un minal kibir. Orèng sè ngadhi'in olo' salam, berarti orèng nèka ta' andi' sèfat sombong. Mon ghi' andi' sèfat sombong, ta' bhâkal maso' sowarghâ. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarrah min kibir, ta' bhâkal maso' sowarghâ orèng mon è dâlem atèna saberrâ'ân bilis podhâk, saberrâ'ân dzarrah, anèka mon ghi' bâdâ'â sabiji dzarrah atau saberrâ'ân bilis podhâk, mon ghi' bâdâ bibit kasombongan, ta' bhâkal maso' sowarghâ. Sèra orèng sè ta' sombong? Orèng sè ngadhi'in olo' salam, orèng sè ngadhi'in mènta sapora, berarti orèng nèka orèng sè merendah. Bânnè orèng rendah, orèng sè merendah belum tentu orèng sè rendah. Dhâng-kadhâng orèng sè merendah ternyata tèngghi molja mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ dhâddhi ilmu sè manfaat. والله أعلم بالصواب. اللهم صل أفضل مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل عدد معلوماتك. كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. رب.